ताबीरिबा अमदि येंबिरिबु खुदिमकपु हेमचंद्र सोइबमदा तराम ओक्सरी सोरेन लंपाक हारिबो वारी असिगी अहुम सुबे एपिसोड ताबीख्रब मतुंग मरी सुबे एपिसोड मियामदा खुदोल तमजरी वारी असिबु इविरकफी रोनीबला ओक्रम मयाम पुन्ना वारी असि अमुक तामिन्नरसी तोमाल सोर सांगना होन्थै करिसु वागनु अइगिसु अइना ngamjaba थौना पुथोक्तुना नचाबु फनबु होनगनी थादोइदी होय माय हाइदे लुक्थरगा कप्तुना लै होरेन नुमिदांग पुंग 13 दा लाई खुरुमनब तौसी अइ चंगदब पोचिंगदो इरकलगे असुम तोमालना चंगदब पोचिसिंग इरगा थानिलदा पीरगा अइ नुमिदांग वाइरमदा लाकनी सुमांगी खांगेंबमदा मी अनि अहुम लैबा याबा मपा अमा राउंड अकोइबदु खजिक तोक्थोक्लम अकोइबदुगी ममांगदा गोट चफु फुंबा याबगी चांग हाइबदी नाउफुम फुंबगी लुबगी चांग अदुमाइना लुना तौरगा थमलम अदुगा ओइरोमदा फक मचा अमा थागदबनी मदुदना अइना लैगदबनी तुलसीबोंगदुदा सिंदूर खरा खिकलगा हाना मांगजौनना थमगदबनी खंगलेको अइना हाइरिबसिंगसे थानिलना अहोय मामा खंगजरे इसागी थवाइतदी कनबियु अदुदी हौरेनसि मामगा ngana lakpiro एकोइसु यौनबा होय होय यौरो मतै मनाउदु चटख्रे तोमाल मतै मनाउदु येंगलुदुना मचिन्दा मुरुन मुरुम सोलहौई कयादा मिनुंगसी लैखिद्रब नुपीना माना फत्रगा मप्पा मचा मपुरोइबबु कयादा वहलिबनो हा हयेंदी करी थोक्लगब मराइबक तमलंबा हाइबदुनि कनबंगमगनी हाइबगी उपाय अइंगोंददी उदेसे फरे होरेन अइगिसु अंगंबा उपाय शक्ति सिजनदुना हाइजिरगा ngamnanabadi hotnaba haibaduni nongsu ngandawrene tawrise asumna numituma pura nongale thanil amadi thadoina tomalgi mayumda lakhiba matam adu ahingni nong het nganbadagi thanilna tangna phangjabi machabu kannabagi damak potha daba makai maiba tomalna hairakpachingdu amata chithadana tawri kaithelda chatna pot chaisingdu su leiruri थादोइदी होय माय हाइदे मची मची उंगदुना तुमिन तुमिन ले होरेन मपुरोइबना माबु ngakpigedra ngakpidragana मसागी पुंसी कमदौबा असुमना अदुम खंदुना लैख्रे थानिलसु मागी नुपीबु मसा उदबगी मथवाई नुंगाइत्रिबनी खंदुना करिसु हाइरुते थानिल थबक पुमनमक लोइसिलकले थादोइना चाकती लोइरबनी अदुबु मखोय अनि अमता चानद्रे करमना सारुनी तांगना फंगजबा मनीबु उरक्त्रबदुदा नुमिदांग वाइरम ओइरकले माइबा तोमालसु लाकले कोंथोंगदा हांगदुना लेरम्मी अदुदा साइकलदु इंसिनगेना कोंथोंग मपा योरकपगा साइकलदु करिगुंबा अमना फाबगुम खंगलेप लेपखी खंग हैरबो तोमाल खजिक्तंग तौरकपदा खंगलबनी मासु चप लेपतुना ममाइदी लैथोकलुदे ममित्ती तपना उइसिलगा मचिंदा मुरुम मुरुम सोली अदुगा सोर सांगना होंदोरकलगा नखोइबु मांगहन्ननबा नत्तेने अइना लाक्लिबसे नखोइगी पेंदबदो तमलरो हाइदुना अइ लाक्लिबनी अदुगा नखोइना अइबु खामलिबु करिगिनो ngahak tumin adum amuk lei phare horen nangi पेंदबदो हाइररो अदुगा अंगांगदुदी टेक्ता काइदना पुबिरा उको ngahak amuk tumin lei hey hey मदु यारोय नखोइना पेंदबा अमखकिबु अदुमना तौबा हौनदे मतमसे थेंगले होरेन नखोइ पुन्ना लाकमिनो अइ नखोइबु सोइदना कौरकनी अदुगा अंगांगदुबु फत्तबा थोखलमलदी अइगी शक्ति नखोइ खंगलिबा नत्रा यारे यारे हल्लो हल्लो माइबा तोमाल ममाइदी लैथोकपा नत्ते ममित अदुम उइसिल्लिबनी माइबा तोमालदु अमुक मुरुम मुरुम सोलगा ममाइदुदा मखुतना नानथरगा ममित तपना पांथोरकलगा इस लुदोरिदा तौरिबसिदी करिबु थोकलेगबा तोमान चंगसिलकलगा सुमांगी अकोइबदुदा येंगी युमदुदा सु मुन्ना येंगली युमदुगी अकोइबदा अतै लाई फत्तबा मयाम अमदी सोरेन सिंगा कप्पा नोकपा लाव खोंगदुना युमदुगी अकोइबदा सानरी तोमाल चंगलकपदगी खोंजेल सिंगदु कप लावबा हेंगलई तोमाल मसादु खरदी हैनदे अदुबु माना लाख्रबदी माना ngamdri फाउदी मथवाई थारबसु हटनगनी लैबा मिसकनी अमुक खरस
चंगलक्लगा ngarang mana haigi fujingdu amata chithadana niyam chungna tawrambaduda amuk momon noksei masi oirabdi noina ngambra aina ngambra haibdo yengnaba taredana mana murum murum solingai tanjaduda thanel maiba tomalbu laklabra haina yengba thoklai mana thoklakpaga tomalna murum murum solaga sumangda leplaga leirambaga mapa chanaraduna thanelna mama yobirakle mangonda lengkhatpisi thaurang loina loiduna leirabani chaksu namongna thongba hokre tomalna mangonda kakhatlaga fare fare ngalingai sida thabak singse loisin hausi asumna mathang mathang loisilaga sak toknaraba matungda masa amuk sengdoknaruraga asengba phi setluduna mapalda phamduna wari sanari tomalna ibema nang kari sukhanganu aina su hana haikrabuduni nangna asengba wari singdo hek haibda napuroibana nangbu ngakpirabdi nakhoi anigi na chanupisu kanba ngamgadawribani karigumba nangbu ngakpiba ngamdrabdi nang amadi na chanupi nakhoi animak kanba ngambagi pangal aingonda leite thanilna mama ai bhap taba ngamjadre aigi imungsida kari nungai taba leiraduna asuk waba chaina sibu phangalibano thanil thadoi budi yam nungsijabana magi nupida karisu haiba ngamdabagi mathanta kapse thadoi su mapuroibagi mataududa wa ngangba su ngamjada lukthaduna makhol thokta kappi tomalna matam ngahak ngaire soidana gyan tarani aduna ngahakki tumin laisiki ibema horen aina angangsi kaurakpa matamda nakhoi maikai amatada namit singdo yengba yaroi namitu uisillaga natraga namangda leiriba komduda yengadabani ataida namit choiba yadeko makoina lakma matamda yamna sathiba tamthiba sahung kaya nakhoibu kinaba leiba ngamdanaba hotnarakani nakhoibu nasani haiba phawba kaurakpa yai aduga potchai kaya amasu langakani nakhoi maduda phana kirabasu ngahakti khanguko karigumba nakhoina kiduna koiriba round sidagi hendoklabadi nahake nacha amadi hendokliba misaktu kanba ngamloi aduga aisu aroibu oigani aduga khulsisu kana amata leiba ngamloi aduna aina hairibse nakhoi gyan taw thanil thadoi ahoi tajare mama phare matam se yarakle sumangda thoklachi aduga ai akoibudu mantra solhaurake kadai chafudu pirau thanilna chafudu pirammi chafududa atai pochai singduga kyangkokta haplaga putharai thanil toman pareng phamni chafududa tomalna murum murum solaga kari no khara thadai aduga charuna angang machama saraga masa pumba sindurdu solaga sin thungna taisilli madu loiraga chafududa hapsin khraga lana makhumdu haipet khumjilaga komdu thammi akoibudusu sindurdu murum mantra solaga chaisilli pung taraga mathoi tasilakle pumnamak loire thanil thadoi rounduda phamkhre pung thengjilakpududa tomal haurage haina ingit tawrai tomalna aina mantra hek sonbaga khonjel kaya tarakani nakhoi khonjel amata thohanganuko nakhutu chetna paisillaga leyu thadoknaganuko aduga aingonda yenglakanu ai lok khurakpaga noi aingonda yenglakadabani anidu hoi haiduna mangak nomi tomal mantra sonba haurakle second kharagi tungda ihang hanglamba tiyadusu khudakta nong khangang mangsin khirami khak lauba haurakle mafang khuding lamhuina wana chingna khongbagi khonjel mayek sengna tarai pokta ngairiba angangna mabuk lambagi kana amatana lokhat pidabagi wana kappagi khonjel tana nillare lapna taramba khonjel du asum naksilai asum naksilakpana thadoi hoina leiriba mafamdu yoksilakle thadoi hoigi manak chap chana yoksilaklaga thadoi thanil makoi anigi akoibududa sahum kayaga loinana makhoibu mafam akoibududagi hendoraktanaba hotnarami thadoi thanil makhut kanna paisinaraga akibudu khanglami nakan akiba sabda kaya pirami manakongda angangna sukhanna noksillam
ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯤꯕ ꯈꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯠꯇ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠ ꯆꯣꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯒ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯍꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯩ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯖꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯥꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯃꯧꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯃꯧꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯃ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯄꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯆꯣꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯐꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯛꯄ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯅꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯄ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤನ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯨꯔꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯄꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨꯗ ꯈꯪꯀꯟ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯃꯨꯛ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯀꯟꯕꯗꯨꯗ
Thadoi leiba ngamdraduna hena phibam thina sauraga mayadu launa kathoknaga laurei. Mahakna laurakpaduda Thanil Tobal taba ngamdraduna manadu mensinne. Thadoi laubdu leppaga amuk sut kaplei. Tomal hanagum makim phamduda phamlaga Thadoida tapna hairei. Hairo nangi apamba karino. Khonjel atopada Thadoidi nattabida. Hairoi ai hairoi. Tomalna karigino nangna mara leijadaba angang chibu nangna lakna biriba. Karigino aina haiba yadrabadi nang asi hairaga tairenduna hanjin kansilli. Thadoi tairena kansilakpaduda khangba ngamdraduna kaplei. Hairage ai hairage. Hayu nang imungsidagi kari pamlibano. Adudi aina apamba pochaktu nahak piba ngamgadra. Ngamgani haina hana wasau natrabde ai haiba sungang ngamloi. Farene nangna haidori waduda aina ngamgadabo oirabde ai soidana yagani. Taibang migi thawaidi nirakpa yaroi. Thadoi saurei. Adu ngamlaboidaba oirabadi ai chatlage. Ai bukuina phajanbana nangi afaba oiroi. Tomal yararoi khangladuna tairendu amuk Thadoida kalladuna. Taibang migi thawai nattaba ama niyu ai pigani. Ai angangsi natraga mamasi manungda amadi pudana chatkani. Tomal Thanil Thadoigi wahaiduda yengnaduna lei. Kari maramgino nangna angangi amadi mamasigi thawaibu pamliba. Asi hairubada kanna nokhalei. Aina makhoi anigi thawai pamlibse nahaksu soidana khanglamgani. Maramdu mahaki nupa asidasu khanghalu. Aduga mahakna mahaki nupibu ngakpiraba. Ai makhoi imungda amuk hanna yetloi. Karigumba ngakpiba ngamdraba aina makhoi anibudi soidana hayengi ahing nongyagi matamsida ai lakani. Masi faugi manungda nakhoina mama machabu kanba ngamnabo honazaro. Asi hairaduna yamna khakna noklami. Khongthangna yeina noklamlaga Thadoidagi amuba machugi saungga loinana Thadoidagi paitoki. Thanil Thadoi manakta chensilli. Tomalsu tairienna Thadoida khikpiduna gyan laknabo honai. Ngahaki matungda Thadoi gyan tarakle tapna hogalei. Thanilna thoi nang gyan tarabo nasa kaisu tawdriko. Thanil magi nupina arotpa wa thambagi saudi sauningbani. Adubu masawaba ubududa asawdu phatharibani. Thanilna Thadoibudi yam nungsijabana phana phatrabasu Thadoida karisu haiba ngamjade. Thadoi makoktu paiduna tapna hogalaklaga mana leiramniba matawduda kaidawrage haina hangjai. Tomalna phare pothahalo kaisu tawroida. Ibungo ai thabaksi loiraga oina yum halage. Wari makhado hayeng tapna sanarsi. Pothana batawrasi. Thanilna ahoi mama adubu mama isa thoido kai kamdawrangane. Kaisu tawroida mahag hujik karisu tawde tekta kaidana leiri. Hayeng soidana laklani. Thanil nungaitana adudi mama manung changlasi. Hoi pochaise pulap taslama huina kaina manam namkhini. Komdudi hayeng sijinna kigadabane. Asumna numituma haukhre Thadoidi nongalakani khanbada ahing adu tumba yadana nongankre. Ayuk yahoduna hoi mai wa kangnadana magi tawpham thokpa tawnari. Asumna ayukki chak ising chaba loiraduna Thadoina koilik wairam loisilli. Chaksu chari bahaiduni Thanilga Thadoigadi chaba yadabagi charibani. Thanilga Tomalgam Mangolda phamduna wari sanari. Tomalna Haurena nacha langlen kanba ngambagi aroibani. Karigumba nongan khrabadi nacha langlen amadi nahaki nupibusu kanba ngamloidawribani. Thanilna haibadi mama matau karamnano aidi chamamnabadagi chamamnaba ngakta ngaikhre. Tomal sor sangna hondoi. Ai haigani nangsu soidana gyan tagani. Haujikti ngai ngamdaba tawganu. Hauren numidang soidana khanglagani. Tanjaduda Thadoisu phadina makut taithok tuna tholei. Tomalna bema sida wa tanabasi nangsu yausilaw. Thadoi mapuroibda haiphet yenglaga changsilaktuna laptakna tapna phamtharei. Tomalna
Noi ani su tau hojik ki ba pakhat pa ya ba matam natte ibema nang su na chabu amadi na puroi ba bu nuksirabdi nang hojik war lot pa ya roi nang na wal lot ke khalabusu na kaidong nung da hingpham lai roi thadoi thanil yengnai thanil na mama aigidi mama na sina pare haibudu da yazare thadoi na mama ai su mama na si tau haibdo ai tau jarage tomal na pare pare nakhoi ani na wakhal chap manar jarabdi pa so angamba thakta honaduna na chabu soida ngamda na silagane aduga ibema nahaki na chaga sagonariba angang sina pamlibudu karino haibdo ipa kharama khaidi khangba ngame adubu ai khaktana khangba haibusiti yaroi nahaki na puroibda haukibu wari pumba liduna khanghallaba matungda nahaki na puroibna hairakpugi matung ina makha kamdauba haibdo khanagadabne pare pare hauren numidang sidi chak chaba yade ko pung nipan dagi asengba phi setlaga sumangda thoklaga hanagum phamda phamlaga lai solaba matungda makhoi lakani maduda aina nangonda hairakani madugi makha tabadi hauren hairage chalo hauren tawgadaba sing adu langchin jaruro asumna matamdi hausin ki thanilna laigi pochei leiruraga sinba langba pumba loiraba matungdadi numit tasilakni numit tuma chak chadabida lai khurumgadabani na chak tu loisilamlaga pungtang tasilakpadagi fi asengba chetuna sumangda tomal thadoi punna thokminnarakle hanagum magi mafamda famnare tomal khongrai chanduna mamit uisilaga machindu murum sonba horakle ngahaki matungda ichik lamba nung adu nungsit pa hogalakle thanil thadoi mamit uisinduna makutu chekna paisinaduna khangle thadoi gi maningda nakanda tamthiraba khonjelda angangna kappa nokpa kayana manaduda nillare khangba ngamdraduna thadoi mamit phat pangthoklakpa matamdadi ure sabda kairaba nupa amana nokmi thadoi gi mamang maktada yenglaga leiramba aduda thadoi khangboy kariboy ima haina lauki asi hairaduna thadoi lektha khirami khudak aduda sitlamba nungsit chap lekhre tomal mamit phat panglakpada thadoi gyan mangna taduna leirambaduda masu pakhatladuna manakta changsinge haiduna changsil ke tawbada tomalbu khangin inthorakpada tomal longna paithoklaga tarami thanel tomal paithoraklaga takhibuda thadoi bu hundoklamlaga tomal gi matnaktam chansilai thadoi gyan mangna tarambadagi mamitu angauba ngakta khangpang pangthorei thadoi masadu mathakta khara wangna paikhatlaga yamna tamthiraba khonjelda nupagi angangiga khonjel ani thokna lauduna aidi mama amadi macha ani sigi manunda ama putara kaidungda su chatloi aduga kariguma nupa nahaki nupina magi haukiba wari lithokpada nangna ngakpiraba aina nakhoi ahumna nattana mahai manangsu aroiba oigani ha asi hairamlaga thadoi makhada muktarakki tomal makutu marai bakta haptuna tumil leiki thanel tawribasingdu hojikchu manga chap manari mama karino tawribasingsibo ai gyan tadre aibu amuktadi gyan tahanbiu kidobage tomal hoi mai haikidre tapna ai kan bangam loidori nahaki nacha natraga nupi anisiki manungda amadi kan bangam loidori kari adudi ai hojik kari tawgani matang sida mari suba episode loisinjare ekoi gi wari asibu tabiu aduga like comment subscribe tawbiba kawbiganu matung tabo wari hapcharakpi haijabagaloinana soikilan kibu yawro supuna magngak piu haijabagaloinana Hemchandra Soibam na tabirabadi yengbirbu kutingwaku amuka hanna kurumjari